channel Sailor Monope. Guys, kita ikutin sementara. Ini antrian panjang kapal tugboat di Anchorage area Port of Kelanis, PT Adaro Indonesia. Antrian yang panjang, kapal dan tongkangnya melintang karena arus pasang surut. Sudah sampai di Kelanis ya, yang kita sorot MBP 3202. Kondisi Bomas makmur, sementara mencari tempat anchor atau berlabuh yang aman. Yuk, ikuti terus untuk videonya. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan tombol loncengnya. Oke guys, terima kasih.